Knatimsenggipa sakantikon ia Garo Top News channel-ona rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtango anga obostarangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. Bilsok 20-gijagipa demichiktangko ma·gipa gitok rasote gope galaha. A·chik aro GSMC dolni dilgiparangko janape DGP Rajaram Bishnoina lekka see doata. Garo Hills-ni doctor-rang Chief Minister Conrad Sangmana permanent post-ko on·china didianga. A·doko koila bikote janggi tanggiparangna on·pilskachina karloki didiata. NHIDCL-ni kamrang mingsaba chu·sokeani dongkujani paragata. Niamgri chibimani ro·ongrangko bikotenganina nirokaniko dakanga. BJP aro NPP dolni cha·bokaniko warachakgipa dol ong·ani paragata. Paragatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. West Garo Hills-ni Garobadha songo ma·gipan bilsi 7-ni demichiktangko gitok rasote 10-tangko donona ine noksamtango gope galahachim. Ia misilbegipa matburingni kam re·anggipa Sukrobar salo ong·ahani koborna paragataha. Koborko man·soani gitade ia a·sel pringni somoio Garobadha Haripur minggipa gittim damsa ong·aha. Sianggipani pagipa aro adatang noko dongjani somoiosa ia indake namgijako chu·sokatahani uiataha. 10 dakgipa ma·gipa bilsi 36-ni Hema Malini Koch minggipa ong·achim. Uni demichiktangko so·otani somoio segipa na·tok rim·na re·angachim aro sianggipani adatang ma·drangni nokona re·ange noko darangba dongjani somoiosa ia a·sel ong·ahani paragataha. Jensalo pagipa nokona sokbaon demichikko nikejaoba skulchi re·anganisa chanchijrim dongaiachim. Indiba noksamchibak re·angon a·a cho·aniko nikesa maiba ong·ahani chanchichipaona sokaha. Indake a·ako cho·e nion demichiktangko gope galako nikaha. Indakenba bakan police dolrangna kobor on·atahani aganangaha. Magistrate-ni nikanio Sonibar pringo bilsi 7-ni manggisiko biltaiaha aro 10 dakgipa ma·gipako police-ni jako on·aha. Dosi gnanggipa ma·gipa police-rang baksa bakrimjaenga. Uamangni sing·anirangna aganchakanirangko on·jaenga ine uiatenba ua me·mangmuni pe·anirangko dakgipa me·chik ong·na nangani potchipengani paragataha. Batanggimin July 24 tarik Sombar walo, Turao golmal ong·gipa A·chik Conscious Holistically Integrated Crime-ani pilak kamrangna dosi galenba Turani mini secretariat mikkango kajia golmal ka·gipa baksa jak dongpanio rim·a man·gipa BJP dolni Mahila Morchani dilgipa Rakhi K Sangmani segipa Balwan M Sangma, A·chik dolni dilgiparangko rim·ako nangnike DGP Rajaram Bishnoina mol·molani dogastoko seataha. Balwan M Sangmani DGP Rajaram Bishnoina seatgipa chitio janapatani gitade, A·chik dolni dilgipa Laben Ch Marak, Parnita Marak, Balkarin Marak, Renet M Sangma aro adita sak manderang ong·achim. Una agreba ia kajia golmal ong·anio kajia golmalko ra·bana manderangko didianio jak donggipa aro jerangkon ia obosta ong·anio rim·a man·gipa manderangkoba DGP Rajaram Bishnoina seatgipa chitio Balwan Sangma janape seataha. Indakenba adita salrangna skang, Balwan Sangma, A·chik aro GSMC dolni dilgiparangni kosako uamangkoba rim·na nangani badi ka·e dabianiko nikna gita man·aha. Indakenba August 11 tariko mongsonggipa dilgiparang Laben Marak, Parnita Marak aro Balkarin Marakni nichaksogipa jaminko kachari on·na jechakaha. Uandaken adita jarang ong·pilengoba A·chik aro GSMC dolni dilgiparangko rim·a dongjaenganina Balwan M Sangma uni DGP Rajaram Bishnoina seatgipa chitio janapataha. Iani bidingo koborna parakatani gitade ia rasonggribeani ong·a, jeon bang·gijagipa manderang jemangan dilgiparangna chakpaniko on·a, re·anggipa manderangko rim·aha, indiba okgimuchake jingjengataniko dakdilgiparang jemangan chakpaniko nangnike manderangko okamataha, uamangnade jaminkoba man·jaenga. Okgimuchake dabienganiona A·chik aro GSMC dolni dilgiparangni uamang baksa chakpaniko on·china nangnike okamatani ja·mano, July jani 24 salo Chief Minister Conrad Sangma baksa agangrikani somoio rang·gitik kajia golmalrang ong·anio maibakai Balwan Sangmani jikgipa Rakhi Sangmaba dongpae rim·anio bakko man·pahani koborna parakataha. Garo Hills-ni sorkarini gita state quota-ni kosako seokako man·gipa homeopathic doctor-rang uamangna permanent post-rangko bikotchina gita Sonibar salo Chief Minister Conrad K Sangmako mol·molangaha. State quota-ni gita uamangni education-o chu·gimik dakchakaniko on·anina a·dok sorkariko mitelpilange doctor-rang uamangni chagrongenggipa neng·nikanirangko nirokatchina mol·molangaha. Indakenba dingtang dingtang hospital, community health center aro primary health center-rango bonded homeopathic doctor-rangna permanent post-rangko bikotchina doctor-rang mol·molaniko janapenba uamangni Chief Minister Conrad Sangmana segipa memorandum-koba on·angaha. A·dok sorkari 2014-15-o bon·kame recruitment ba kamna manderangko ra·aha aro MPSC-ni gita porikkako seatenba sakbri manderangko kamo rimnapaniko dakahachim. Indakenba doktorrangni parakatani gitade, uamang BHMS poraianiko bilsi 10-na skangan matchotahachim. Uandake uamang a·dokni seokako man·genchimoba a·dok sorkari uamangna permanent post-rangkode da·ona kingkingba on·kujaenga ine parakataha. Uni gimin doktorrang uamangna a·dok sorkari permanent post-rangko bikote on·china gita doktoroni Sebarani T Sangma, Nevila W Momin aro Alan Marak uamang Garo Hills a·jaona gimik doktorrangni palo a·dokni Chief Minister-ko grongenba memorandum-ko on·angaha. Batanggimin ru·utbea bilsirangonin Meghalaya a·doko koila bikote aro badingchiwale janggi tangenggipa manderangni chol ramarangko champengatanina uandakgipa manderangna ma·mong sorkari tangka paisarangko on·na nangchongmota, jedakode uamangni janggi tangani gadangko namdapatgipa ong·atna man·gen ine NPP-ni State President aro Rajya Sabha member WR Kharlukhi Skubar salo parakataha. Kubarna parakatani gitade je manderangan a·doko koilarangkosan cho·e ianosan janggi tangpaengachim, uamangni koila cho·anirangko ma·mong sorkari tanggitik dondipatahachim. Uandakgipa manderangna ma·mong adita tangka paisarangko on·e dakchakna nangchongmota ine WR Kharlukhi parakataha. Jaintia Hills a·jao donggipa manderangna koila cho·ani mangmangsan janggi tangna cholko on·paigipa ong·a aro uamangni man·gnina aro cha·ani ringanina uamangni jakgitele kam ka·angani bilko a·doko koila cho·anirangko ma·mong sorkari champengenga ine Kharlukhi aganangaha. Indakenba bilsi 40-na uamang ia kamko ka·e cha·baengachim, jensalo a·doko koila cho·anirangko ma·mong sorkari champengatahaon noktangko aldugipa manderang mongsongbate me·asarang kenbegnigipa kamrangko ka·enga, maina uamang uamangni noktangko aldumittangna nanga ine aganangaha. Adita manderangkosan ia koila cho·anio man·e cha·ata ong·ja, indiba pilak songsalni section-rango bak dongpae koila cho·angani a·dokni economic-ba bilakbatatachim ineba Kharlukhi aganangaha. Meghalaya a·doko koila bikotaniko kosakgilgilsan champenge donenggipa niamko uamang jegalataha. Maina apsankon a·songni skotong songjinma Delhi-na toe aganengon, jeo namgijagipa balwarangko ong·katata ineba Kharlukhi aganangaha. Iani bidingo Kharlukhi Parliament-o changgnina sing·doangna jotton ka·ahachim, indiba uni jotton ka·aniara ong·gramaigipaso ong·aiaha ineba agandapangaha. Batanggimin bilsi 2018-onin NHIDCL Meghalaya-o tangka crore 7,195 damni ming 17 road project-rangko ka·na jako ra·aha, indiba bilsi 5 ong·pilonaba a·doko ge·samangba project-an matchotkujaenga ine kubarna parakataha. Kubarna parakatani gitade NHIDCL ming 17 project-rangko jako ra·aha. Indiba uamangni jako ra·e kamko ka·anio ramarangni obostan dongsrangja ine nikna gita man·aha. Indiba NHIDCL-ni project report-ko parakatani gitade Ranikor Nohinglam Moheshkola Baghmarani mingsa mangmang project-ni kamsa matchotna sikua aro ia project-na 94.93% matchotaha ine parakataha. Ia project-ko bilsi 2019-o M/S Dekar Construction Company aro Chanchal Paul JV-na crore 306.28-ko on·angahachim. Uasan ong·aigija improvement widening ba lane ge·gnini rama Ranikor Moheshkola Baghmara Road Section, Rongaraoni Pandaona tarienggipa ramako apalbatatna aro namdapatani kamko 82% matchotengjok ine parakataha. Ia project-ko 2020-o M/S Narendra Sharma-na on·aha aro uandake gipin project-rangni kamko niatgenchimode uarango name kamrangko ka·enga ine parakataha. Shillong Dawki project-ni kamko rika matchotna dongimin somoi bade pil·aha indiba da·onan ua ramako tariani kamrangko dingtang dingtang neng·nikanirang sokbae matchotatna man·kujaenga ineba kubarna parakataha. Da·alo anga na·simangna mingsa tangka kamaiani apps-ko ra·baenga. Ia Rummy Noble apps ong·a. Jensalantio ia game-ko kal·e bang·a tangkarangko kamaina gita man·a. Ia game-ko kal·na gita description box-o link-ko on·manaha aro na·simang description-oniko ia game-ni apps-ko download ka·na gitaba man·gen. Hai da·ode ia game-ko maidake kal·na nanga niangskana. Skanggipa ia game-ko kal·na gita sign up ka·chengon na·simang 41 man·gen. Indakenba iako kal·na gita 501 dakgipako recharge ka·na gita nanggen. Aro recharge ka·na gita na·simangni Paytm aro bank card-rangko jakkalna gita man·gen. Ia game-ko kal·anio 3x-ko jakkalna gitaba man·gen. Indakenba ia game-ko kal·anio skanggipa gong 10-ni tape nichengaibo. Da·ode anga gong 10-ni tapaton noksan ong·aha. Da·ode anga angni noksan ong·gipa tangkako man·pilna gita 3x-ko jakkale changgittam sikdebatgen aro uan 32 ong·genne. Nibo anga da·o gong 10-ni tapataienga, da·o loss ong·genma, lap ong·genma agana gita man·ja. Aro nibo changsatai anga da·oba gong 10 loss ong·aha. Anga da·o 3x-ko jakkale tapatgenokne, maina da·sio anga gong 10-ni changgni noksan ong·aha. Aro uko man·pilna 3x-ko jakkalen 32 da·o tapataha, aro nibo da·ode angni tapatgipa nakatahamo. Uandake na·simangba anga jedake kal·e mesokangaha, uandake kal·na gita man·gen, aro anga minit 10-o 600 tangkarangko man·aha. Da·ode na·simangni kal·e man·gimin tangkarangko withdraw ka·na gitade screen-o mesoka gita bank details-rangko gapatenba withdraw ka·na gita man·gen. Da·o anga withdraw ka·giminrangko screen-o mesokatenga. Uandake na·simang ia game-ko kal·na gitade name chanchichenge an·tangan chu·gimik daitoko ra·esa kal·pachina. Chokpot Dareng chibimaoniko niamgri ro·ongrangko bikotengani bidingo Chokpot Area Vigilance Committee, ZHADC, Turani Forest aro Environment Executive Member Sri Asahel D Shirako gronge Chokpot Dareng chiringoniko niamgri rong·terangko bikote ra·engani gimin uiataha. Koborna parakatani gitade, Dareng chiringoniko niamgri rong·terangko bikote ra·ani gimin jolni manderang aro sepangjolo donggiparang gimikan uitoka. Indakgipa niamgri kam ka·anirangko dontongna nanggen aro ia mamlako name dake nirokna nangenga, ong·jaode Chokpotni manderangni an·seng baljokanio nangchakegen aro river ecosystem-na namjawa ine parakataha. Indake ong·engon Executive Member A D Shirana committee chu·gimik obostarangni gimin aro niamgri ro·ongrangko bikote ra·aniara baditan Chokpotni manderangni janggi tanganio nangchakegen iarangni gimin talate on·angaha. Jolni manderang rong·te bikote ra·aniko rakken jegalgenchimoba uan baibai baibai ong·enga ine parakataha. Uandake jolni manderang Dareng chiringni chiko salantion ringna jakkalengani gimin niamgri ro·ong quarry-ni kamko dontongja ong·ode, ian mandeni an·seng baljokanina namjawa ine parakataha. Committee-ni member-rang Executive Member Asahel D Shira baksa adita ru·ute somaina agangrikaha. Indake A D Shira ia mamlako nirokatgen, sorkari an·chingna Sixth Schedule-ko on·aha aro ia Sixth Schedule-o pangchake ua a·a council-ni ning·on ga·akna nanga ine agane ja·ku de·na ka·dongatani kattarangoba aganangaha. Vigilance Committee A D Shirani ka·dongatanina kusi ong·ani kattarangkoba jolni manderang parakatskaaha. Uandaken Vigilance Committee, CEM aro Deputy CEM uamangkoba gronge Chokpot Dareng chiringo niamgri rong·te bikote ra·ani gimin uiataha. Uamangba ia mamlako nirokatna gita ku·chake ra·angaha. Iarangni gisepo daitorangko jako ra·e kam ka·giparang ia mamlako nirokatjaode Vigilance Committee mikkangchi rakbate ja·ku de·anggen ineba aganangaha. Meghalaya a·dokni BJP dolrang election changantian cha·bokaniko champengna bilake kattarangko aganrongenga. Indake ong·genchimoba election matchotani ja·manode party MDA sorkari baksa bakrimna ba chakpaniko on·a somoikon ra·ja ine parakataha. Indakenba 2018 bilsini assembly poll-oba NPP aro BJP dolgnini gisepo adita nangrikaniko nikna man·aha. Uandake BJP party maming saloba cha·bokaniko ra·chakjawa aro BJP dol pangnan cha·bokaniko sako kam ka·gipa ong·a ineba BJP-ni dilgipa aro Cabinet Minister R L Hek aganangaha. Uandake MDA 1-ni tenure-ba somoio nakatgipa cha·bokanirangni gimin BJP dolni dilgipa R L Hek parakatenba kobor ra·timgiparang cha·bokani sakkiko BJP dolni dilgiparangona ra·bachina aro mesoke on·china gitaba aganangskaha. Indakenba ma·mongni Home Minister Amit Shah aro Prime Minister Narendra Modi uamangan Meghalaya a·doko cha·bokani batgipa a·dok ong·a ine janapatani gimin BJP dolni dilgipa R L Hek-ko sing·doaniko dakangskaha. Ia sing·anina R L Hek aganchakangenba, ma·mongni dilgiparangni sepango anga bilongen chonbegipa dilgipasan ong·aia, uamang election-o mai dakgipa kattarangko agana, iani gimin anga mamingkoba aganchakna man·jawa ine R L Hek aganchakangskaha. Da·alni kobor iano bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.